Le couple of bliananis tá éanach ibre a rachtal ag forbert firste han deis a thuirste daltaí scala álas a chur ar fástaithirí gnóna agus agriachta éagsúla Gaeilge agus im léana tá téanach arás le galiste firste. Hagan scolana ó ahanait cosú le dura ardwatha strawan hartar an tuisceart nomlan uair an trá was taistin sé go Belfast an lá seo níl éitir béla in Naran na fástaithirí Gaeilge agus na institúdí atá chur cuasaí Gaeilge ar fáil a le faoin Gina Wine ar Ian lá Wine, so is ágaitún de spéisial le. Tá sé táach le taispint de Gaeilge yoga ghfuil fiidirachtaí amhaon sin ó hí fástaíachta de a lá nach bhí sílann siad gur ábhar scola é agus nar a bhagan siad an scóil gur sin an dearú leis ach tá féidir sus le cearcha duine i mil Forest Amháin fástaithe trí bhean na Gaeilge agus tá neart de dhé neart daoine yoga eile de dhé agus is seanstófa siad feiceáil nach cuasa scola Amháin ag bhfuil féidirachtaí eile sin agus go dtí leis go rud sppragu le is mai lá na freebies a mín seo is mai lá sin agus spragan sin iad nó sin sin nóhile agus bí sin a taisi sin ó go dé for me se Gaeilge go mé panas gus mai lá cin rud sin. Os é a sppragu fan teanga? Is me sem mar na Gadward as Bank na Heran. Is Banister Grome, Miley Anderson, Creo Miley Anderson. Tá mén seo nniu han canta soscail fahanne na daltaí agus fahanne Lord Fadúdan slíomhatha sa bhain. Tá mé ó 2 Tá mén seo le má rang Slider Grow, so tá má tí gáilthart na gróna le ag ach an bailach ábhainn siad le agus tá sin ag mai. Anna chuid daltaí asna sé chunda inig diploma is skill na telefíse dhéanalinn. Tá de géirí brisis teach sa bharga seo ó héhann céim atágin agus an céimead a churmad ar fáil an gcuidóir ná an BA a riorchan gó agus go bonús ag taispána siad conas a bheith a bhiontraí, conas a chud gó féin a bhonú agus gan a bheith fannacht ar tariscin job, de job féin a chrothú de tain agus is deis iontach óchad mar seo le bula leis na Micklein manscola agus le ní a chur an ólas bhfuilme da, mar is onad beagagin tá fordan beagagin agus tá líon Micklein beagagin agus orintanta bíonn sé dechar a bheith feicálaach sa phobal agus bhearn rud mar seo deis iontach dún. Muid an seo le bilí le grón eile agus tá sé an taximil agus fearmuid get the taithí agus a billiúgaí le chodúlis faoi. Tá mé freistal ar cholas freiste, tá mé security blian ag Danny Mug KSA. Is me sin Naomh na Cali agus tá ó art scoil Naomh Fáil, tá sin le ar contrá a gamla agus tháinig muid an seo ar maidin agus tá muid éiteach sásta bheith an seo mar tá sé ró.